Te ju ju bhei bon lok, aja gorong tumi bekkune gom ago. Balok din por mui aro ekko nuo video loi toma idu elung. October majo 31 tarigot mui ekkan video baneyonge olode ekko full music video bo homole release obo gurinei, tar poredi teaser ano mui review gocchonge. Se gano nang olode Tore Hai No Pele. Chakma Musical Industry se YouTube channel-ot release oyede se teaser-an, thik age? Te mui ingile busy lung, busy lung mane mui ekko trip-ot jeyonge, Jammu and Kashmir-ot trip-ot jeyonge, Ludhiana, mane Jaipur, hudu hudu Delhi guri piyong. Esi gurinei busy lung, mo sonotte video banei no parong. Jai hok, mui jekkene Jammu and Kashmir-ot jeyong, Jammu region-ot actually, Kashmir region-ot, Jammu region-ot Patnitop bili ekkan hill station agede. Sidu mui jeyong mane jade jade se mono scenery jaga do, jade jade se mui audio gano sunyong. Bari gom lakke, ekdom hanot sunine gom lakke, tar poredi se hi hoide gariyanot je music system age, siyot do dinei de bari suni suni jeyong, bari gom lakke, puro hobar nei indi scenery, thik age? Mui video clip recording gocchong, siyen mui tomare degangor, thik age? Bari gom lakke, te siyen mane actually romantic gan de. Ganno romantic, tumi degiba, mui do parim, ama Chakma jador mane ibe one of the best finest songs mane gan. Mane jibane ami Bollywood, Hollywood gano sigo tokkor di pari di ai. Music kan edok dol oye, tara lyrics an dol oye, gojaun dol oyon, ekdom mane perfect bekkani, composition dol oye. Music video bo siyonge olode 9 tarigot, jekkene nahi mui Delhi tun Karnal jade siyot train-ot dilung, sekkene mui siyong. Te ganno sene se videography o mor bari monot pocche. Mor age tension elode audio bo edok gurine dol, mane videography tara hinguri guribak, hinguri guri paribak. Karon gom camera nei, hissu nei, sedok mane facilities nei. Thik age, sedok facilities nei gurine tara hinguri guribak. Te jai hok, tara mui mone hocchong ama Chakma level-o nesna tara hub guri justify gocchon. Sobe bolo comment guribar agedi, video quality dol nei iyan comment guribar agedi, tumi iyan bujei ana dorkar, tomare hoi dong, ganno bekkani editing tediting mane music baneyon, geyon, editing bekkani olode through mobile-odi mane, mobile-ot editing oyede, bujo? Te sonotte mane tumi buji paror, mobile-ot shooting oye, mobile-ot editing oye mane huddur guri pare mane, thik age? Sonotte video quality tumi tomar sedok monot no puri pare, hintu tara je mane choreography gocchon, tara je guri shooting gocchon, siyani bari mane dol, ekdom hobar nei sanga. Sobse finest mane mui videography shot pelunge jiyot nahi mane boat-ot shooting gocchon, se sorada boat-ot tara dijon agon, mobile-ot ki guri cinematic view loyon, siyan bari gom lage mor se shot-tan, thik age? Te sikkuri moddhe aro balokkani shot gom lage, je mane hola gajot olo pijedi mane, pijedi hola gaj agon, se background-ot dole gocchon. Tar poredi moddedi guri lagede je drone shot loyon, te obviously drone do nei, drone do no oron, hintu tara hiju arrangement gocchon parapang mane, sikkuri dole mui ebo pijedi no orong. Sikkuri dole guri mane tara shooting gocchon, arrangement gurine ikke lagette je jeban mane drone shooting gocchon. Karon drone olode aro uju, mane bahut ugure jai, hintu iyan isi dur ugure no jai. Te jai hok, tara bahut hajoni gocchon, hub dole gocchon, se dub dress oi jonai gocchon, te ekkan scene-ot music baje, milebo dumuri dumuri eje, morotto ekkan adi adi eje, siyot morotto ekka dumuri do je gom lagilon. Te anyway, tara je justify gocchon, ganno mor bari gom lakke, thik age? Te ganno details to mui agedi review anot, mane teaser review anot sene hoi dong, sene bar bar sene hoi no dim. Te je nahi no so, tomare iyani home, je nahi no so, tumi daba daba jene je hamakkai guri sogoi. Ei video bo description-ot se ganno link an di dim, tumi jene je click gurine sogoi, aro subscribe goccho goi channel-lo. Te aro iyot tara ekkan gom jinis olode ganno OTT platform available age. Tar mane tumi ringtone banei pariba, reels banei pariba, Spotify-t suno. Mui do Spotify-t suni suni jeyonge mane ganno. Iye hi hoide, jekke nahi Jammu and Kashmir-ot jeyong, Patnitop-ot jeyong, Spotify-t sunong, jekke juban jekke suno mane bahut gom lage. Te ei siyan ai hoda mane, tumi reels banei pariba, tar poredi toma phone-ot hello tone to pariba. Te muiyo huji om je mane mui dhonyobad janei mo thallo Labs Digital Industries Private Limited je music distributor age, tare janei te bahut help gorer. Plus mane muiyo huji je mane moro yogdan age, mane moro contribution age ei ganot mane OTT platform release gotte siyot. Sonotte I am also very much happy to be part of it. Te tomare aja gorong tumi gamano dol peba, sangadik dol peba. Video bot sene je hoyto sedok dol noi paro. Hintu jekkene tumi mane ek hona jinis je suniba oi ganno mane earphone sale oi bali, bari mane tomar gom lage. Bon lok, ei review an iddur, jani gom pele mane ekkana like, comment, share guri diba. Ar jodi first time iccho de channel o dui gurine subscribe guri diba. Lak pebong next video bot, sekkon pojjonto gome thakko. Bye bye, take care.